Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. I fer mwan en gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Byensir, pour konmanse, nou konmans avek nouvel ki'n domin aktyalite spor depi yer. Sa se draw pour FIFA Beach Soccer World Cup. Byensir, Sesel pou rankontre Belarus, Guatemala ek Zapon dan staz group sa konpetisyon. Sa in konfirmen apre draw ki ti fer yer, parey mon pe dir, pour 13yenm edisyon sa konpetisyon ki pou fer dan en pei Lafrik pour premye fwa. Draw pour 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer ti dirize par responsab Olenpik dan FIFA, Futsal ek Beach Soccer, Kasra Haghighi, ki ti ganny asiste avek ansyen zwer Chelsea, Nottingham ek defanser santral Sesel Michael Mancienne ek lezann Nizeryan Sunday Oliseh. Sesel i premye pei Lafrik ki pe organiz en konpetisyon mondyal beach soccer e ti klase dan premye po. E la nou lekip ti konn son bann oponan, Belarus, Guatemala, ki pe fer son debi apre vin premye pei Sant Lanmerik pour kalifye, e lot lekip dan group A i Zapon. Si ou war en tim in vin la, vedir en tim ki'n prepare, ki kapab. Akoz si in pas group stage, in pas group kot i ti pe zwe, savedir tou tim i alaoter, nenport ki tim ki tonm ek ou, ou bezwen debrouye. So, pour mwan, ti napa okenn tim ki mon pou dir mon ti anvi tonm avek, akoz dan en group i annan kat tim, si ou kontan enn ki ou'n tonm avek, definitivman i annan ankor de pe esper ou. So, mwan mon get li antye, ok, tou le kat tim antye. La prezan nou fer nou travay dapre sa bann tim ki dan nou group. Zisteman, Guatemala, Zapon, Belarus, ou'n dir ou konn li byen, en gro tim. Sa de lezot, donk, mannyer ou get zot, petet, letan ou get bann lezot lekip? Ok, Zapon, tim ki vreman for, en, mon ti pe get son kalifikasyon ki fek fini. Malgre in bezwen zwe pour trwazyenm plas, me selman mon konn Zapon, en tim, en gro lekip osi. Selman, par kont, Guatemala, i pa tro en tim ki annan bokou rezistans. Mon krwar Guatemala i en pti pe pli leze ki sa de lezot tim ki'n tonm dan nou group. Sanpyon Brezil i dan group D akote El Salvador, Itali ek Oman. Difficult. I wish God bless and control our way for this difficult World Cup. The best 16 teams in the world will be here. We cannot choose anyone because they are very good conditions. 2,200 Brazilians will pushing our team, and we hope we make a very good World Cup with this beautiful atmosphere here in Seychelles. Dan group C i annan Lespanny, Senegal, Chili ek Tahiti, e dan group B i konpri Moritani, Iran, Portigal ek Paraguay. Donc, on sait que dans le groupe, on a de bons adversaires qui ont fait le parcours dans les éditions précédentes, surtout le Tahiti et l'Espagne. C'est de grandes équipes de beach soccer. Chili qui revient bien, donc ça va pas être un groupe facile. Donc tous les matchs pour nous, c'est symbolique, tous les matchs sont importants. Déjà, on va essayer d'étudier les équipes. Après, pour chaque match, ben, c'est sûr qu'il y aura un plan de jeu différent. Mais bon, pour chaque match aussi, le plus important, c'est nous. Ce qu'on va faire, comment on va se préparer, comment on va venir, comment on va jouer le match. Voilà. Draw ti fer kot ICCS e ti pe ganny asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan, ensi byen ki Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty. Sesel pou zwe son premye match kont Belarus le 1er Me, 7 er diswar. Lakoup Mondyal Beach Soccer ki pe fer isi Sesel pou konmanse le 1er e terminen avek final le 11 Me, avek partisipasyon 16 pei. Alor, sa deza nou kapab dir bonn sans nou lekip pour sa konpetisyon ki pou konmanse byento. E dan foutbol, pour kontinyen, nou al lo laplenn la, 11 kont 11 nou pe koze. Lekip Pralinwa Côte d'Or in mont an tet klasman ABSA Premier League depi yer. Aprezan, zot lo bon semen pour zot fini sanpyon sa sezon. Dan match yer lo laplenn La Digue kont Anse Réunion, Côte d'Or ti skor trwa fwa pour zot fer zoli viktwar 3-0 e zot in pran lavans 2 pwen lo klasman avek zis en match ki reste dan lig. Côte d'Or i annan li 37 pwen e sa ti son 11yenm viktwar dan Premier League sa sezon. Malgre pe zwe avek en zwer an mwens akoz en kart rouz depi konmansman match, se Côte d'Or dan oranz ki ti konmans pli danzere. Lo sa aksyon, Stenio Ernesta i pas avek Yavo ki pran desizyon pour tant son sans an deor kare, me boul ti mank lafors pour bat kiper Lesperance dan gol Côte d'Or. Se ankor Anse Réunion, e laboul i ganny santre, me personn pa fer koneksyon. Defans Anse Réunion ti pres pour anploy zot lekor, e zot sanse ki Côte d'Or pa skor la. Warren Bibi sey tant son sans an deor kare, lespri ti bon, me boul pa ti ase pwisan, e alafen defans Côte d'Or ti arive swiv zwe. Se ankor Yavo, me golkiper Côte d'Or, Lesperance ti atrap sa fasilman pour sa premye lanmwatye fini lo skor 0 lo 0. E la byen boner dan dezyenm lanmwatye, se Côte d'Or ki pas devan atraver Elio pour met match 1-0. Anse Réunion ti pe pran keksoz tro fasil e selman 2 minit pli tar, Côte d'Or i sok zot ankor en fwa e ankor Elio i bat Don Franchette ki tonm ater ler i sanz direksyon e son shot i osi bat kiper Akon dan gol. E la Anse Réunion ti'n konmans dezespere, zis parey la, nenport kwa, menm free kick pa ti pe marse pour zot. Apre tou sa letan, sans pli kler dan sa lanmwatye pour sa lekip Digwa ti lo korner Ryan Henriette, me Lesperance ti zwe byen dan gol. Lot sans kler ti al pour Côte d'Or, me sa voyaz Anse Réunion ti sanse, e Elio ti pres pour fer hat-trick, boul i bat Akon, me poto ti la pour anpes li skor. E se Côte d'Or menm ki ti annan dernyen parol dan sa match. Se Mami ki skor sa voyaz dan bann dernyen minit zwe pour sa match fini lo skor 3 gol lo 0, e Côte d'Or i fer sa avek selman 10 zwer. Nou'n zwe en game 90 minit avek 10 zwer, ki vreman fantastik. So, sapo a Côte d'Or, lekip antye. Mon ti anvi met lo record pour dir i annan kantite koze deor, i annan kantite spekilasyon deor, lo bann bribery, whatever. Nou met en let kot federasyon, mon'n adres en let kot CEO federasyon pour eksprim nou lopinyon la. CEO federasyon in refize donn nou larepons la. Mon'n anvoy en reminder kot li ankor, refize pour reponn mon mail. Mon ta kontan lo televizyon dir avek CEO federasyon, avek tou bann dimoun ki lo federasyon, silvouple, annou travay, zot ganny peye pour louvraz. Annou met sa bann tim ki fer lager, ki depanse, nou annan en prezidan dekip ki depans milyon, donn nou en pe sipor, silvouple. Donn nou sa ki nou merite. Annou aret pran nou pour bann nigo. Son de chairman, nou tou. Letan sa bann spekilasyon akoz i gat foutbol Sesel, sa bann keksoz. Mersi. Zisteman, nou vwar bann rezilta match Absa Premier League ki'n zwe ozordi okour lazournen. E i annan Pointe-Larue Baza Brothers ki'n fer match draw 3-3 kont lekip Pralinwa Light Stars. Sa en match ti lo Stad Linite. Lo laplenn La Digue, La Passe li in fer match draw 2 lo 2 kont Real Maldives. Devlop en stratezi nasyonal pour valoriz aktivite fizik ek spor pour lazenes Seselwa, i tit resers ki'n ganny fer par Stéphanie Duval, sekreter SWASA. Apre en an travay lo son Masters dan zesyon sports, MEMOS, i ti ganny prezante avek son sertifika ki sorti kot Komite Olenpik Enternasyonal dan en pti seremoni semenn pase kot Olympic House dan prezans medya ek bann manm SOGA. Sete ansyen prezidan SOGA, Antonio Gopal, ki ti remet li avek son sertifika. Stéphanie Duval, ki sekreter SWASA, Lasosyasyon Bann Fanm ek Spor Sesel, ti benefisye avek en labours atraver Solidarite Olenpik pour konplet en Masters apele MEMOS, ki vedir Executive Masters in Sport Organization Management. MEMOS i en progranm enternasyonal ki target bann profesyonnel dan bann lorganizasyon spor nasyonal ek enternasyonal pour amelyor zot konpetans dan zesyon spor, e i pa neseserman fasil pour ganny aksepte ladan. Ti annan en progranm ki Commonwealth Sport ti pe fer. E mon'n ganny swazir, e sete lo sa progranm Commonwealth ki mon ti ganny ankouraze. Mon'n apply atraver Lasosyasyon Women and Sport e mon'n ganny aksepte. Sa progranm en an in vwar bann partisipan zwenn kat diferan fwa pour asiste zot bann kour e ti pe ganny delivre par Liniversite Ottawa an Kanada ek Liniversite Lunex an Luxembourg. En varyete topik parey bon gouvernans, finans, marketing, lorganizasyon bann gro levennman spor, parmi lezot ankor ti ganny kouver, e langaz ki ti pe ganny servi pour sa kour sete Franse. Konmsi, bon, i bon ki bann dimoun i konnen pour dir, zour an zour nou pe ganny bann dimoun kalifye dan spor. I en gran plezir ozordi pour nou vin fer en prezantasyon avek en dimoun ki'n fer gran zefor pour li ganny en metriz dan spor. Resers Stéphanie ti ganny enspire par en rapor ki ti ganny pibliye an 2023 par Lanbasad Franse pour Sesel, Alliance Française ek Minister Sports, kot 10 diferan defi dan lekosistenm spor ti'n ganny idantifye. Mon resers in focus lo devlopman en stratezi nasyonal pour valoriz aktivite fizik ek spor pour bann zenn Sesel. So, nou'n kapab identify bann challenges e kwa ki nou krwar i devret ganny fer. Me selman sa i en travay ki i bezwen annan bokou lorganizasyon ki vin ansanm pour fer. Mwan tousel mon pa pou kapab fer li. So la, mon, to be honest, mon pa konnen. But akoz ou konnen, en ta resers ki ganny fer, i zis reste resers. Pour li actually vin en realite, i demann dimoun vin ansanm e nou bezwen aksepte nou annan en pe travay pour fer, but si nou pa pare pour nou admit kot nou'n fer mal, nou pa pou kapab travay pour nou amelyore. Be selman mwan, antan konman en endividi, mwan, mon pou toultan travay avek bann atlet, mon pou toultan travay avek bann coach, ek bann PE teachers, kot i annan bann progranm ki mon toultan donn mon letan e mon pou kontinyen fer sa. Stéphanie i vin trwazyenm resipyan sa labours apre Robert Auguste, ki ti konplet sa kour an 2003, e Alain Assedor an 2018. Antretan, i annan en lot Seselwa ki pe swiv sa kour. Ozordi, in en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.